Kilka lat temu nasz kolega Tomek Skrzypkowski w recenzji albumu Life is Strange napisał, że słuchając poszczególnych utworów można myślami przenieść się z powrotem do czasów swojej licealnej młodości. I trudno się z nim nie zgodzić. Tracklista wypełniona po brzegi muzyką spoza mainstreamu, czy sam wygląd okładki, z łatwością przywodza na myśl czasy, kiedy przegrywało się muzykę mało znanych artystów z radia na kasetę magnetofonową lub płytę CD i pisało się na nich markerem składanka 1. Dlatego muszę przyznać, że zapowiedź zmiany koncepcji soundtracków prequelu Life is Strange Before the Storm trochę mnie zaniepokoiła. Na szczęście wraz z upływem czasu niepokój zamienił się w ciekawość, a na końcu przekształcił w zniecierpliwienie, a to za sprawą przesłuchania przed premierą gry całej dyskografii zespołu Daughter, o którego istnieniu niestety dowiedziałem się jakieś 2 lata temu. Podstawową różnicą pomiędzy soundtrackami do Life is Strange oraz Before the Storm jest ilość muzyki licencjonowanej. Ten pierwszy tytuł zdecydowanie mógł pochwalić się szeroką gamą artystów muzyki indie, podczas gdy w Before the Storm szala zdecydowanie przechyliła się w drugą stronę i postawiono przede wszystkim na autorskie utwory od Daughter. Po bliższym zapoznaniu z albumem mogę z czystym sumieniem uznać ten ruch za właściwy. Oczywiście trochę szkoda, że gracze nie dostali kolejnej pokaźnej listy nazwisk artystów muzyki niezależnej, jednak w zamian otrzymali coś, czego mnie osobiście brakowało w Life is Strange, ale za to świetnie sprawiło się w Before the Storm. Soundtrack, który jest nastawiony na bohatera gry. Już wyjaśniam, w czym rzecz. Ścieżka dźwiękowa do Life is Strange stanowi doskonałe tło do całej gry i jest w czymś rodzaju milacza, np. w trakcie oglądania przerwników. Ale w przypadku Before the Storm postanowiono, by grana muzyka nie tylko była przyjemna dla ucha, ale też brała czynny udział w opowiadaniu historii. Tym samym sprawiono, że każdy dźwięk wykorzystany w utworach Daughter ma niebagatelne znaczenie, bowiem odzwierciedla wszelkie cechy i uczucia Chloe. Na przykład fortepian reprezentuje izolację, gitara młodzieńczy bunt, a wokal przyjaźń pomiędzy głównymi bohaterkami. W trakcie tworzenia soundtracku czerpano inspirację ze scenariusza i artworków, z kolei tekściarze przeprowadzili dokładne badania odnośnie ludzkich wspomnień i psychologii, aby jak najlepiej zrozumieć przebieg żałoby zaledwie kilkunastoletniej Chloe. Przykładowo Hope, grany w scenie, kiedy Chloe i Rachel wskakują do wagonu pociągu, mówi o duchowej przemianie, jaka spotyka tę pierwszą pod wpływem drugiej, a Hole in the Earth traktuje o znaczeniu przyjaźni tej dwójki, czy też mój ulubiony Burn It Down, podsumowujący w zasadzie całe życie Chloe po utracie osób, które najbardziej kochała. Także utwory niezawierające słów mają w grze istotne znaczenie, jak I Can't Live Here Anymore, towarzyszący nam podczas wyładowania gniewu Chloe na wysypisku śmieci, czy utwór o wszystko mówiącym tytule Dreams of William, pojawiający się w kluczowych dla Chloe miejscach. W tym miejscu postawię kropkę. Bo oczywiście mógłbym tak mówić przez całą recenzję, jednak obawiam się, że przez to, że za każdym utworem kryje się jakaś historia, ujawniłbym niechcący spory kawałek gry. Dlatego osobiście polecam wpierw zapoznanie się z samą grą, a dopiero potem z albumem. Dla lepszych doznań zalecam słuchanie w swoim pokoju, leżąc na łóżku, najlepiej u boku bliskiej nam osoby.